От нового шлых сибирты форум хакасы да пизм чихатирчи. Анын пюльнг орны асхыз алхриндага олтырыг. Бер икиш кышаган кызы шылысхан. Олар псер сибирның аймах регионарынан келганар. Ол қыстар мұнды құшыртып, юградыңның пашатқыларды аралашылар. Форумда андық шетті орын тоқытша. Чоқтырға керек, олардың саңындағы аттық туризм пашатқа пұшыл пастағызына шыртасға керілді. Пастың 16 кезі. Пастың Новгородың кызы бар. Туваның бар, Норильскінің бар, Ақбының үйчерін көрсті. Шеттерге семинарын апарыға өнетін кызы қақыртылған. Геннадий Семин Москвадан келген. Ол Россияның спорт федерациясындағы аттық туризм комиссиясының кінезі. Специалист қызы аттыр шарызын ұртта ештірір оңдайлардың ар көп жапсақ немелер шоқтан. Пүлгі өтінова форумға пастағызына керілген пазы бір площадқа новомедия тападылша. Мұнды қабыр жып олып, чаячығы оның тилдер көңілілік ұлысқа көп тұзылық шептер алып алар оңдай пар. Оларыны жоқ бос керенді специалист кізлер біргінер. Эльвира Патыхова Татарстанда қабыр жы. Олы жоқ этнокультурный мастерскайты площадқадағыларға Постың Республикасында газеті журналындың аршуықтан. Бұ форумда Сахай Кучидың келген жон алыпша. Ол қыстырны олар бос жеріндегі керектерінің таныстыршалар. Александр Данилов ол кузнечное дело, ең лук шер үстінде хомыс етсіған. И саха шердан ұғайықсы біледілер. Олар паша именно үгрет түрлер, көз түрлер қади. Ол пәшті етсіған, әркер пәшті, қадық түрктер дың бұған. И вот олар көзіліп түрлер, оға пістің олар көр түрлер, оға көңінен әкірпіған оларға. Аймақ жерлердің келген шеттерге жоқ шапсық мастер-класс берген Екатерина Фирсова. Ол постхолының кекулерлеріні шайыпша. Аның пауроктары, хостары, этновының аралышылары, пыстың шоның кипазаныңар, кейбірлерінің әр тұлдырызынан көпіліп алғанар. Аға қозы асқы шиырында ештірілшің форумда болғанына кізе хакастырын үгренеп алар оңдай пар. Біз оларға андық приготовили словар. Хайда пазылық, вот, ең негіш сөздер изенер, хайде адыңар, вот, пасха-пасха сөздер. И біз еще добавили спистың шеті площадок, и вот пусть шеті площадкалардың аттары. Пазы болғанына көні палаткаларды шутып шылан шиттер хакастарынарын истерінен пастапшылар. Анзе жоқ пысты жонның культурызынан таныстырар бөгінің етілші. Этнову 2015-ті форум 9-ын таңды тозар. Пазағы жылды ол қайды ештердің әрі жоқ таңды ескерілер.